1 yaşındaki ikizlerim günde bir kez uyuyor. Gece uykusunda da 4-5 kez uyanıp mama yemek istiyorlar. 1 yaşındaki ikizlerin günde bir kez uyuması biraz az gibi. Genelde 15-18 ay arasında tek uykuya düşüyoruz. Ama bir kez uyuyup uzun uyuyorlarsa, şöyle 2,5-3 saatlik tek uzun bir uyku yapıyorlarsa yetiyor olabilir. Gece beslenme doktorunuz aksini önermiyorsa 1 yaşında çok fazla gerekli değil. Örnek bir yaş rutini söyleyebilirim. Tek uyku için söyleyeyim. Sizinkiler tek uykuda olduğu için. Gene yaklaşık 8 gibi kalkış, 12.30 1 civarları tek bir uyku ve akşam 8 civarlarında yatış gibi düşünebiliriz. Gece uyanmalarında mama vermek yerine suyla onu idare etmeye çalışıp biraz destekle o beslenme ihtiyacı atlatılabilir. Çünkü gece fazladan verdiğiniz mama gündüz beslenmesini olumsuz etkileyebilir, katı gıda alımını azaltabilir. O mama büyük ihtimalle alışkanlık.